No, generalnie leci. Witam pięknie wszystkich jeszcze raz na Hitboxie. Witam serdecznie wszystkich na YouTubie. Ja jestem Niklaus, to szło poznać. A to jest gra symulator pomocy... No dobra, tu to nie widać szczególnie. Symulator pomocy drogowej. I ta gra jest rzekomo od lat 3. No... O, jest od lat 3, a ja przed chwilą miałem taki problem ze zrobieniem pierwszego auta, ale może to ja jestem głupi. No, także, moi drodzy, kupiłem tą grę za 200 miliardów cebulionów, bo mnie stać i teraz jestem profesjonalnym mechanikiem. Pozdrawiam cały YouTube od czatu i od siebie. Łapkę w górę można zostawić i w ogóle, no, dobra, jedziemy. Co ja muszę zrobić? Muszę wejść w misję. Co napędza auto? W ogóle mnie to nie bawi. Aha, wy tam tego kurde teraz na streamie nie widzieć, znaczy nie widać, bo zasłania kamera. Następne jest potężne problemy. Marsz w rytm innego bębna. LOL. Potężne problemy. Jeszcze tego nie mogę zrobić. Czekajcie, jak stąd wyjść? Zarządzaj. Widok zarządzania. Tu możesz rozbudować bazę ruchu autonomii Śląska. Zarządzać pojazdami i szkolić personel. Przejdź do garażu, by kupić pojazdy. Następnie przejść do trybu sterowania, by przydzielić pojazdy do stacji, z których wyruszą na misję. Seems difficult at the beginning. Dobra. Co ja to... Co ja to miałem zrobić? Co ja to miałem zrobić? Garaż dla pojazdów, dobra. Okej. O, są pojazdy. Ej, to się wydaje skomplikowane fest. Strażnicy ruchu autonomii Śląska. Sceny wykonania kupna. Dobra, kupimy. Okej. Kupiuch. Co teraz dalej trzeba zrobić? Mała ta planeta. To jest taka... Czekajcie, jeszcze raz. To nie mogę, to nie mogę. Tu ino mogę. Ale nic tu nie mogę więcej zrobić. Zwiększyć pojemność. Aha! No to ja... nie potrzebuję więcej. Mam tu, zresztą nie mogę kupić. Już... Tyle kupię! Dobra, kupię za wszystko. A co, stać mnie? Kupiłem to już? Chyba kupiłem, nie? Tylko... co ja tutaj mogę dalej robić? Wygląda legitymacyjnie, no dosłownie. Bardzo legitymacyjnie. Czekajcie. Nie no, kupiłem te auta, dobra. To nie mogę, mogę coś tu poklikać jeszcze. Ja się dopiero uczę, tak, że tak powiem. Styczeń, luty, marzec, kwiecień. Dobra. Wracamy do bazy. W ogóle my są w Niemcach, jak widać. Sterowanie. Region wschodni. O! Tak zwane Östliche Länder. Wschodni region stanowi część Gotmund i składa się... W ogóle, ja w to powinienem po niemiecku grać. Ale w ogóle wszystkie wersje językowe są. Hiszpański, kurwa, wszystko, a nie ma po tego. Nie ma po niemiecku. Zwykłe misje, no ma, no... Biera! Wow. Klient nie może wsiąść do samochodu. Co? Co są jakieś jaja? Aha! Tutaj dodaję auto, że ma tam jechać do niego, ja? Chyba głupie. Co? Z silnika auta unosi się dym! O Boże! Ej, no jedź tam. Dobra, jedzie, patrzcie. Tamten niestety, no trudno, spłonie. I on tam teraz pracuje. Aha, ja teraz na przykład mogę dodać więcej. Ale on tu pracuje dopiero. A ja... ale ja... jak to się robi? Ej, ja więcej tych aut potrzebuję. Okej, dobra. Teraz dymamy tutaj. Silnik dymi! O mój Boże! Silnik dymi! Czacha dymi, moi drodzy.
I on tu robi. Ej, ale jak mogę wziąć klienta, nie stać na samochód? Kurde, on tam nie dojedzie. Ej, ja potrzebuję więcej aut. No, dodaj mi auta. Jedź szybko. Ja tu nie wyrobię, to jest za ten. Patrzcie, ile tutaj jest problemów. Aktualna pogoda, słońce, liczba dostępnych jednostek. No ale czemu tu mogę tylko... Czemu tu mogę tylko mieć jedną jednostkę w jednym momencie? Dolny guzik chyba do auta jest. Powiększ warsztat, aha. To dodaj nowe auto na lawetę. Czekaj, dodaj lawet. Ale jak mam to zrobić? Dobra, zapindalaj, bo tu problemy są. Na razie masz 1 na 1. Gdzie mam 1 na 1? O! Koniec miesiąca. Podsumowanie, wynik... Ej, generalnie... Zrobione. Trochę to bardzo ciekawe, ale udało się, no jest jedna gwiazdka, czyli wykonane, krótko mówiąc. Dobra. Ja się w to nie chcę bawić, ja chcę bezpośrednio naprawiać, bo... Ja tam się widzę. Poziom 3-latka. Albo tak, bo to jest na 3 gwiazdki, no bo to jest gra dla... To jest gra do 3-latków, nie? Aha, to okej, to jest tak, to jest gra dla 3-latków, no. Ja jestem odrobinę starszy, także trochę nie ogarniam, ale to do czasu. Dobra, słuchajcie. Nie mogę niestety wziąć następnej misji, bo... Potrzebuję liczbę członków. Potrzebuję do tej misji 700 członków. Nawet nie pytam. Nawet nie pytam, po co komu tyle członków. Bo to nie moja sprawa. A mogę coś innego wziąć? Ile tu trzeba członków? Patrzcie, że ma 55 000 członków. Nie ma tyle członków. Członków ruchu autonomii Śląska. Mogę sobie powtórzyć, co napędza auto. Ale to już zostało wykonane idealnie. Ej, a gdzie są te członki pokazane? Klienci ruchu autonomii Śląska 307. Jest tak, człowiek, który ma 2 członki. Ale 700? Aktualny budżet, mam 2 złote. Czekajcie, zarządzaj. Ja tu w ogóle mogę mieć helikoptery, cuda, kurwa. Ej, kupia się jeszcze... O, mogę więcej aut mieć. Kupia się za tyle i wiele mam. Dostępne po wykonaniu 5 zadań, dobra. Mamy tutaj kupione auta. Członki, moi drodzy. Członki, są potrzebne członki. Tak, ja bym chciał tylko członki oglądać. Nie mam 3 lat, to nielegalnie. To ja zasłaniam znaczek i już nie widać. Dobra. Może teraz są jakieś nowe super zadania. Dobra, wracamy ratować Deutschlandię. Co tam w regionie wschodnim słychać? No tu bym potrzebował więcej autów. Ale nie mogę. Gdzie członki pokazują? Już się obudziła. Muszę wykonać które zadanie. No właśnie, boję się. Dobra, spoko. Nie możemy dodać co to jest ten strażnik w ogóle? Jedziemy szybko! Mamy 5 jednostek dostępne. Dobra, teraz będziemy ogarnięci. Naprawiaj, naprawiaj! Musimy być responsywni i dyspozycyjni. W końcu my są w Niemcach, nie? A w Niemcach to Ordnung. Dobra, robota, ciś do następnego. Szkoda, że nie można tak całej mapy oddalić, żeby na przykład całą Europę było widać. I byśmy w całej Europie naprawiali auta. Auta z Polski byśmy naprawiali na przykład. Byśmy je tam klupali i w ogóle cuda robili. Naprawiłś to! Patrzcie, jaką normę wyrabiamy normalnie. Dzielnica Wschód. Östliche Revier.
Na wschodzie to... Na wschodzie to nic dobrego się nie dzieje. Patrzcie, jak my śmigamy. Wszystko tu się dzieje zawodowo. Całe Niemcy tu są. Patrzcie, a tu na prawo będzie Śląsk gdzieś zaraz. O, ja tu widzę Bytom. O, Bytom tu jest. Dobra. Ostfront, ja. Ostfront. Dobra. Rób pan te. Patrzcie, jak śmigamy od jednego do drugiego normalnie. To się nazywa, moi drodzy, niemiecko firma. Niemiecko porządno firma. To jest norma, to jest życie, moi drodzy. I co, wszystko wykonane? Śmigaj. To jest liczba dostępnych jednostek. To jest liczba aktywnych misji. Tu możemy sobie przewijać, dawać szybciej, wolniej. Tu jest koniec miesiąca. Dobra. On tam naprawia już. Dobra, robota jest, moi drodzy, koniec miesiąca, udało się. Powinny być 3 gwiazdki na 3 teraz, bo wszystko wykonane zostało. Yeah, moi drodzy! Za takie coś to na YouTubie łapka w górę, a na Hitboxie można dać donate'a. Albo... tyn. Albo suba. Pięknie poszło, ale jestem... Ale że mi jest mechaniker, moi drodzy, zawodowy. Dobra, czasnymy se tu jeszcze coś jednego. Liczba członków. Nie ma się z czego cieszyć. O, nie ma się z czego cieszyć, nie ma się z czego cieszyć. Dobra, misję. Mogę już robić? Możemy! Moi drodzy, jadymy. Potężne problemy. Co tu się takiego stało? Musimy pogadać z tą panią. To jest pani Gabriela Rodenbach. Moi drodzy, Gabriela Rodenbach. Pewnie zostawiłam włączone światło z tyłu, bo nie chcę odpalić. Ich habe meine Licht in meine Auto on verlassen haben. Ja. Verstehen Sie? Das ist mein großes Problem. Dobra. Więcej informacji. Dialogi lepsze od Wiedźmina. Patrzcie na tego hopa. Ej, trochę podobny do mnie w sumie. No nie. Das ist Jakubelwagen. Aber auf dem Gast bewegt. Dobra, więcej info. Grunt to hamulce, muszą być sprawne, no i kierownica. I tu jest trochę takie zakłamanie, bo najważniejsze to, żeby był kolor w aucie dobry, nie? Dobra, no... Sprawdzamy, moi drodzy, sprawdzamy. Ja, ich habe geweint beim Verkauf. Meine Auto ist strombewegt. A to jest te auto, dobra. Co ona tam gadała? Coś, że hamulce są, ja zdupione. Czekajcie. Najpierw silnik sprawdzimy. Czy jest alles gut, ja, deutsches Motor. Silnik nie działa. No, to jest, moi drodzy, problem. Dobra, poziom oleju jest dobry. Poziom płynu jest dobry. Te światła nie zgasiłem. Silnik zaskoczył. Silnik zaskoczył wszystkich, moi drodzy. Płyn do spryskiwaczy jest. Co teraz? Cewka moczowa. Sprawna. Kurde, to sławka w tym uchu mnie wadzi, o. Płyn hamulcowy jest. Akumulator. Akumulator wyczerpany. No i tela. Ja? Gemacht? Co za dzień, dziękuję. Was den Tag. Vielen Dank. Niklaus hat Welt noch einmal geretten. Doskonale. Moi drodzy. 500 Euro bezahlen und nächste Werk zu machen gehen. Yeah, moi drodzy, piękna naprawa. Normalnie wyszło mi to. O! Jestem już zawodowym niemieckim mechanikerem. Dobra.
Ja w tym momencie kończę odcinek na YouTube'a. Jeżeli komuś się podobało, chce więcej, a pewnie tak, to oczywiście łapka do góry i widzimy się w kolejnych naprawach.